abategetsi Bob Rugurika yavuze nk'iki cyo kubanza kubaka ibiturire imbere y'uko bagenda, kandi n'ukuri ico n'ukuri twarabivuze kenshi, nk'ibi byo kumeneka amaso, twaravuze hari n'abanyurujwe kubera bene ivyo bintu twarabakoze ko amatohoza turabavuga ko hari ivyo biturire ivyo byo birazwi, usanga n'uwakira ayo mahera yarazwi nko mu gisirikare. Umuntu cyane yegereye Prime Niyongabo yavuzwe rwose mu bijyanye no kwakira amafaranga y'ibiturire yaja muri Somalia, no witwa Kasimara. Nta musirikare n'umwe ugiye kumubaza atakubwira Kasimara, uwo muntu bose baramuvuga mu majoro yitwa ko ari aide de camp du chef d'état major, ari we yitwa ko yakira ayo mafaranga y'ibiturire yaja muri Somalia. Umusirikare wobaza wese yokikubwira ico, bose barakizi, canke abarungikwa mu zindi mission zibaha amafaranga menshi nk'aba officier ku ma mission ya ONU muri Centre Africa no mu bindi bihugu, bose barazi ico kintu c'uwo Kasimara bateza gucako n'amafaranga aronka. N'abamaze kuja muri ivyo bikorwa iyo bariyo barazi intererano batora bashira hamwe bagashira bakarungika, kandi ivyo ni ibintu umenga bisigaye bisanzwe muri ico gisirikare. Ariko aho ngiye guhagarara cyane ni nk'amafaranga yo gukota ibigwanisho. Ikigwanisho cyose c'u Burundi kiri muri Somalia kirakoswe. Union Africaine mu mafaranga ikura muri Union Européenne n'ahandi irariha igikoresho cyose c'u Burundi kiriyo, n'amasase barayaharura akarihwa. Hari n'ivyo ivyigeze kugera ku rugero ruteye isoni, nko mu gihe ca Nkurunziza agasaba imfashanyo z'ibigwanisho, mabrende akomeye. Harigeze kuvuga ko hoba hariho n'indege bakotesheje zikitwa indege z'abasirikare b'u Burundi, canke bagatiza inkoho zikomakomeye. Ivyo bintu bikaza byitwa ko ari imfashanyo yahawe igisoda c'u Burundi. Nkurunziza akabirungika muri Somalia, bigaheza bigahembwa, amafaranga akaba ya Nkurunziza, akavuga ati iyi ni nayi wanje, nivyo nizaniye jewe nyene n'amafaranga yanje. Ivyo byaravuzwe rwose, n'ibindi rero biguma byitwa ivy'igihugu. Ayo mafaranga yaraje ku bwinshi. Muribuka muri 2014 imwe mu ngendo y'ukwiba ayo mafaranga, ku kabazo ka mbere hari yari yacishijemwo iby'agateka kazi na muntu k'abasirikare. Nibaza ko Rukindikiza yavyishuye neza ku buryo kiretse ngo byo gusubiramwo ivyo yavuze ntaho bigarukako. Ahandi hantu nomera nk'umwunganira gato nigihe ariko aravuga ikijyanye na auditora, ababibaza ko bano basirikare boca bagenda kwitwara muri auditora militaire. Ubutungane bw'igisirikare burya buratandukanye n'ubundi. Ntabwo ubutungane bw'igisirikare bwigenga nk'uko tuba tuvuga uko ayandi masentare yategerezwa kwigenga. N'ubundi ntibwigenga, ariko n'imiburiburi bwo burafise amategeko atuma abacamanza bigenga. Auditora burya isa mu zindi manza z'abasivili, isa na parquet. Auditora militaire ni nka kurya natwe dufise parquet, auditeur militaire ni nka procureur. Abaprocureur buriya no mu gisivile ntibigenga. Abaprocureur baragabwa, bwa mbere bagabwa n'ababatwara hejuru, bakagabwa n'umushikiranganje w'ubutungane, umushikiranganje w'ubutungane agabwa n'umukuru w'igihugu. Procureur nta umwiteze ko ubutungane ubwigenga, ariko ubwigenge buraheza bukaza mu mategeko bushitse ku mucamanza. Higeze kubaho urubanza rw'abasirikare, hariho umusirikare yariko ararenganywa rwose kuri ibinyene byo muri Kongo, biza gutera byinjira mu kibazo David Lionel yambagije. Reka ndagiceko kuko kiyaza kuza guhura n'ivyo yabagije. Yari umusirikare yararongoye ingabo ku rugamba, hanyuma harabaho icegera ciwe gihunga imbere y'uko urongoye urugamba akomanda Hopri. Abariko baranyumviriza ngira benshi baravyumva, hajya utwaye ingabo abona ko vyifashe muri ako kanya atari vyiza ku basirikare, akabona ko badashobora guhangana, akavuga ati reka tubanze dukinjure, tuze kuraba uko urugamba turubandanya ukundi. Ariko baza kwisanga ca cegera ciwe wewe yagize Hopri imbere y'uko haba itegeko ryo gukinjura, iryo ryo kugira Hopri. Mu mwanya wa mbere uwatwara ingabo muri Kongo, bo bagize bati we yabigize nk'umushinga ntahe, aratanga raporo kuri iki cegera, uyu commandant en second yagize iryo kosa, akava ku rugamba
hataragera. Mugabo ubu yatanze ko iyi raporo yari umu ex FDD, yari intwazangabo yahoze igwana muri CNDD FDD, kandi n'umwe atanze raporo nawe nyene yari wahoze ari muri CNDD FDD. Abari ku rugamba numvise banamwubaha cyane, bagira bati uyu aratandukanye n'abandi uko yahanye umu CNDD FDD. Bigeze muri eta major i Bujumbura barabona by'ukuri ko ibara ryaguye ibintu intwazangabo yagize. Mugabo baravuga bati ntibishoboka ko duhana uyu mu ex FDD wenyene, bazovuga yuko ari twebwe abasende FDD ku rugamba duhunga, ari twebwe twigenza nabi. Ahubwo bacavuga bati hamagara nujya yabatwara tumushire ko nyabona ivyo yariko arakora yariko abivugana n'umwansi. Rero umwe yatwara urugamba, umwe yarabarongoye kuri urwo rugamba, nawe baramuzana i Bujumbura hamaze guca mbere amezi 3. Uwa mbere yitwa ko yahanywe, mugabo yahanywe ukuntu yigumira muhira. Umwe wundi aje atangara, azi ko aje gusigura ko ibintu vyagenze, ko na raporo yabisigura, atangara asanze nawe baciye bamushyira kwicaha. Mbere ico gihe baca binjiza mu mpimba bose, binjiza mu mpimba wakoze ikosa, binjiza mu mpimba n'ubutagira ikosa na rimwe. Niho rero nabaza basekana ivyo bintu bishoboka gute? Bishoboka gute ko umuntu arenganywa gutyo mufise sentare y'igisirikare? Ni kuki bitotoga umuti? Ni kweri ki abacamanza b'igisirikare ivyo bintu batobigenza neza bakaboneka ko hari uburenganijwe? Niho abo twabivugana umuntu wazanga bambwiye bati mu butungane bw'igisirikare rero biragoye, umukuru w'igisirikare niwe aza kwemeza ibihano bihabwa umuntu, naho hitwa ko hari abacamanza. Niho numvitiye ko ubwo butungane bugoye gutahura, ataho buhuriye na burya butungane bwacu. Umukuru w'igisirikare araha amategeko abacamanza bo mu gisirikare bakayagendera ko uko yabibabwiye. Kugira uwo musirikare arinda arekugwa vyaciye kure, barashobora kuvyumvisha ngira umukuru w'igisirikare naho abacamanza ngo barajya umutima amenyo, wa musirikare baramweza baramurekura, ariko na mugenzi we umengo ico gihe nawe nyene yaciye arekugwa. Kubeza vyaciye biba kuri bose, babareka bose nk'uko mu kubahana bari babahanyeho bose, kandi uwagize ikosa yarazwi na raporo yaratanzwe neza. Niho rero ngiye kuca ninjira neza muri kino kibazo ca David Lionel. Avuga ati imbere twarumva ko hariho Club Nonoka, mwara bivuga ko hari ayo macakubiri, none ubu ivyo bintu vyifashe gute? Club Nonoka bayivuga yari iki? Niko sinabanje kurinda gusura gusoma za dokima zose zabivuga, ariko muri rusangi uko tuyizi byari biki. Club Nonoka yari club yahuriramwo intwazangabo zahoze zigwana muri CNDD FDD. Mu nyuma bateye imbere bamera n'abakwega abasuzo officier, ariko umengo barabubakiye ikindi cyabo gifise uko citwa. Ubwa mbere umengo ni ibintu bisanzwe byo gukora siporo, ariko muri uko kuja hamwe kwabo gusa bigasa no kubakabura, ntimusamare, ntimwibagire yuko twe dufise urugamba twazananyemwo, ntimwibagire ko abo turi kumwe twahoze duhangana, ntimuje nago ngo mwarafatanye ngo mwarabaye bamwe, mugume mwibuka ko mwebwe mufise ico muhurirako canyu. Bakagira solidarite, gufashanya hagati yabo. Ubundi aba officier bafashanya bafatiye ku ma promotion baba barimwo, abasangiye amapete, ariko bo bakagira bati habeho gufashanya hagati y'abahoze muri CNDD FDD kwabo, bakigira hamwe ingene bamwe baronka ama avantage abandi badafise. Ivyo byo kuja muri Somalia ugasanga hari abagenda kenshi kurusha abandi, ibyo gucungana hagati yabo, ibintu byinshi byaje bitera ubwoba, ariko byaboneka ko byose byari bitera vyegereza cya gihe cy'ikiringo cya gatatu ca Nkurunziza. Aho Nkurunziza we yagira ati kumbure muri ico gihe baramutse banyiyamiriza nzoba mfise ingene nacanishijemwo abasoda abo twahoreranye ku rugamba aba ari bo banshigikira. Biza kumutangaza igihe ivyo bintu biba, asanze mu bahoranye ku rugamba ahubwo hariho n'abagiye imbere mu kwiyamiriza ikiringo ciwe cya gatatu, fashe nka General Godefroid Niyombare. Ndabona ko aje imbere, hariho n'abandi batari bake mu bahoze bagwana muri CNDD FDD bagize bati ibi bintu ukoze ntibishoboka, ntidushobora kuvyemera. Nonoka ntiyapfuye, ubwo bumwe bwabo bahoze ku rugamba muri CNDD FDD buracyariho,
mugabo burafise n'ico kibazo c'uko hariho kuva muri 2015 abatavyemeye, hariho n'ayandi macakubiri yateye aza uyu munsi. Hariho nka bijya biriko birakorerwa General Bunyoni, bamwe bagira bati batavyemera bijya batabishigikiye, n'abandi babishigikiye. Hagati yabo hariho kwinubana gukomeye gose, mugabo kakandi kuko babwira bati mugabe hariho abo muri kumwe twahoze duhangana bishika bagasubira bakagahurira ko bamwe, naho bo nyene batabumvikana ku biriko biraba vyose. Ikiboneka nuko akarenganyo yuko ariko karaba kakaza kabakoze ko bose, hariho n'aho babahoze muri CNDD-FDD batavyemera bavuga ati ibintu sivyo. Hariho abifuza impinduka, hariho abaterekwa. Evariste Ndayishimiye nawe nyine arabizi ko hariho abatamwerekwa kandi acunze cyane, hariho n'abandi bamushigikiye cyane. Ivyo biriho muri buno butegetsi. Ntabwo umuntu yoguma bafata ngo ni ikintu kimwe nk'uko byari bimeze ico gihe. Ubu imigwi ni myinshi kubera ivyo bamaze gucamo. Ariko dufate nk'ubu umuntu afatiye nko ku rugamba rwo muri Kongo, ivyo twagiye turabona aho ibi byo gufata abakera n'abavuye muri CNDD-FDD bica biboneka biza gute. Nk'akarorero bwa mbere turiko turaraba abarungitswe muri Kongo imbere bagiye kurwana na M23, harabonekamwo cyane igitandukanye n'abarungitswe muri Sud Kivu bitwa ko bagiye kurwana na Red Tabara no kurwana nabo kwanza bampema. Muri Sud Kivu ubona bavanze bose, ubona baba aba ex-FDD bakabamwo n'aba ex-FAB. Iyo bazanye n'ibitigiri by'abapfiriyeyo ubona ari bose arico kimwe. Turabona aba CNDD-FDD batari bake bapfiriyeyo, abakapitene, aba sous-officier, ba juda major, aba juda chef. Turafise benshi baba CNDD-FDD bapfira muri Sud Kivu bagiye kurwana n'iyo mihari y'abarundi. Mugabo bigeze ibyo muri Nord Kivu haboneka ibindi. Ubibajije n'abariyo bakubwira bati ikintu kiboneka nuko abatwara abari hejuru bagaba ingabo n'aba CNDD-FDD. Mugabo umanutse ukaja kubagwana baja guhangana na M23 nyene, wasanga ico gihe batubwira ngo nka 70% ubona ari abatutsi cyane cyane bahoze muri ex-FAB, kandi bakabamwo n'abatutsi binjiye inyuma nawe ukababona cyane. Umugugira kabiri hageze abahutu usanga haca haza cyane abahoze muri FNL, ukabona ko aribo bashizwe imbere. Bica binabonekera mu baheza bakahagwa bakahapfira. Usanga abo dufise bahapfiriye cyane cyane ari aba ex-FAB, aba ex-FNL. Haba mu ntwazangabo zapfiriyeyo nuko usanga bimeze gice kinini n'aba ex-FAB, hakacakurikira aba ex-FNL. Aba ex-FDD ni bake cyane barabaho nabo nyene muri ubwo rugamba bakahapfira, ariko ntibaba ku rugero rungana n'ubwo rw'abahoze mu gisoda ca kera be n'abahoze muri FNL. Ivyo biraboneka gose. Ikindi ca kabiri, muri ya komandoma y'urugamba, mu bisanzwe abari ku rugamba kurwana muri Kongo bitwa ko bagabwa n'umukuru w'ingabo zigwanira hasi. Umukuru w'ingabo zigwanira hasi, commandant de la force terrestre, n'umu ex-FAB. Muri kino gihe uhari zina raho rikunda kungora rukindikiza, usanga bazaraza kunkosora nini ihenda. Uwo uhari ni General Major Jean-Claude, niba ko ari nimburanira aho ndakunda kwihenda iryo zina ryiwe ry'ikirundi, ni menga sinzi ko ari niburanira no ko ari nimburanira. Mugabo uyo niwe yitwa kagaba ingabo zigwanira hasi. Icegera ciwe nkuko bikoze muri ico gisirikare, iyo hatwara umu ex-FAB icegera usanga ari umu ex-FDD. Rero nk'ubu icegera ciwe n'uwo yitwa Eri Ndizigiye batazira muzinga, agiyeho mu kwa gatanu. Imbere yiwe hari uwitwa General Major Inyasi Sibomana, yigeze ko natwara iperereza ry'igisirikare muri ico kiringo, azwi ingene yahamye gose abahoze bagwana bahoze mu gisirikare cya kera, mu banyurujwe cyane. Uyu Inyasi Sibomana yabigize ko uruhara rukomeye. Aho bitangariza ni hehe, ubagije abasirikare bakubwira bati naho umukuru w'ingabo yitwa ko ari uwo atwara igisirikare kigwanira hasi, siwe by'ukuri agaba ingwano ibiri kwirabera muri Kongo. Bati ubundi we yateza kuba afise etat major yiwe ikurikirana iyo ngwano. Barashobora kumuha ibitigira atabari iyo naba, arashobora kuronka ayo maraporo atabapfuye naba, arashobora kumenya ati bafasha aha canke bakuwaha. Ivyo ni ariko ubukurikirana ingwano nyene abifise mu minwe ni cegera ciwe, umwe w'umu ex-FDD.
bisigura ati uwo mu ex-FAB naho baba bamushize mu kibanza arahabwa ayo mapete, arahabwa imiduga, arahabwa ivyitwa ko ari umukuru, ugasanga iyo hageze ibibazo bene ivyo bikomeye cyane, ufise ijambo ni cegera cyavuye muri FDD, ijambo siryo uyo yavuye mu ba-FAB. Arabaho ni nka kujya utwara igipolisi cy'u Burundi, utwara igipolisi inspecteur general abari wahoze mu gisirikare cya kera cyangwa igipolisi cya kera, icegera ciwe akaba uwahoze muri FDD, ukaca usanga vy'ukuri mu gipolisi umuntu afise inguvu ni wavuye muri FDD kurusha umukuru w'igipolisi nyene. Muri 2015 bariko baragwanya bari mu myiyerekano n'ivyahavuye bikurikira, murazi ko bashyizeho igipolisi kimeze nka commandement parallele yacitwagwa n'icegera c'umukuru w'igipolisi. Umukuru w'igipolisi yari uwitwa General Ndayambaje, mugabe icegera ciwe uyu bahaye kuja kuba chef de cabinet mw'iperereza, uyu Christophe Manirambona Batazira wa Kenya, ugasanga we bamuhaye iyindi commandement yiwe yakorera hariya kwa Ndadaye, ariyo yategura bijanye no kurwanya imyiyerekano, ariwe yateguye mu nyuma ivyo kwica nka bajya bagirizwa ngo barateye amakambi, basohowe itariki 14 z'ukwicumi muri 2015 babakura mu iperereza. Turakunze kubavuga ko batari bake ba Joris nk'akaronka ba Joris barabakuye mu iperereza, bikogwa na birongowe n'uyu wa Kenya, babatwara hajya kwa Ndadaye, babarasiraho baraja kubahamba mu binogo biri hepfo ya hariya kwa Ndadaye. Rero ico gisirikare uko kimeze, izo nzego z'umutekano z'u Burundi uko zimeze, womenga hariyo commandement zibiri, hariho commandement izwi ugiye ku rupapuro iboneka, ugasanga aba ex-FAB bafise ubushobozi nk'uko amasezerano yarusha canke amasezerano yo guhagarika ingwano yagenda arabivuga, ariko ugiye mu gushira mu ngiro amategeko ingene ibintu bikogwa, ufise inguvu usanga kenshi uwo mu ex-FDD abicegera cyangwa umukuru usanga ari wafise inguvu zose. Hari n'ikindi kiba giteye ubwoba kurushaho, ningene hakoreshwa abasoda batoyi cyane, ugasanga nibo bakoreshwa gukontrola abasoda bakuru, ugasanga kaporale mwikambi arafise inguvu zisumba iz'umukuru w'ikambi. Ku rupapuro rimwe mvuga nita ku rupapuro umukuru w'ikambi aguma ari umukuru w'ikambi, ni wazosinya, ni wazotanga ibihano, ni wazotanga amaraporo, ariko ugasanga n'umukuru w'ikambi wenyene iyo ari nk'umu ex-FAB hariho kaporale atinya. Kaporale avugana n'umukuru w'igihugu, kaporale yivuganira n'umukuru w'igisirikare. Wa mukuru nawe umu ofisiye wo mu gisirikare cya kera yize amashure menshi yagize gute, ugasanga ari ngaho agira ati ni je bangiriye imbabazi bakandeka, nzomara iminsi ndongoye iyi kambi, kumbure bazonduza ipete, reka nitekerereze kuko uwuzobikora ni kaporale wanje. Agize Imana akanamumenyera amwisemba kugira aza aramuvugira neza ibukuru. Ico gisirikare carapfuye. Ubundi igisirikare iki Gracier Rukindikiza tubwira ivyo ntivyoshobotse, aho uwo hejuru avugana na mutoyi cyane kugira abakontrole umukuru w'ikambi, ivyo ntivyobayeho. Ubundi amategeko nyene atangwa ni uwo hejuru aho uwo musi yiwe, uwo musi aho uwo musi gutyo gushika bazoshikira umusirikare mutoyi. Rero ni bibazo bikomeye cyane. Ikindi cyavuzwe nibaza ko ari komeye nakivuze, ingwano yo muri Kongo atari ingwano y'iwacu. Ingwano yo muri Kongo iri dusamburira igisirikare cyacu. Vy'ukuri ico yavuze kirakomeye. Niko umubanyi, iyo ku mubanyi hadutse umucanwa, n'umugani w'ikirundi, utegerezwa gufasha kuzimya uwo mucano, ariko ntupfa kugiye kuwuzimya. Abavukana bajyanye, wewe ukaza kuja hagati ugafasha umwe mu bavukana kwica mu uwo bavukana, ntaco ubufashije. Umubanyi mwiza aragenda abonye ababanyi bariko barajyana, akaja hagati agafasha ko abavukana bumvikana, akabafasha gutora umuti w'ikibazo bafise, bakubaka umuryango wabo neza, mugaheza mukabana amahoro. Ariko ubonye abavukana umwe ariko acumita uwo murumuna we, ukaca wirukana uti ahubwo je ndabona uhava utabishobora, reka nanje ndagufashe kumucumita gose, nimba wacumise ku mutwe reka je ncumite ku maguru, cumite mu nda. Ntubura umubanyi mwiza, burya ntuba uri umuzinyamuriro nk'uko abarundi babivuga. Ku ngwano yo muri Kongo, uruhara rw'iwacu rwari kuba ubwo gufasha abakongomani kumvikana.
ntigwari kuba uruhara rwo kuja kuba mu ruhande rumwe rw'abakongomani bagenda kurwanya abakongomani. Ibyo sibyo na gatoyi, n'amakosa akomeye. Murazi ko Perezida Ndayishimiye yari n'umukuru w'umuryango wa East African Community. East African Community ifata inzira yo kumvikanisha abari kujyana muri Kongo, gushika naho bumvikana gushiraho ingabo zibaja hagati. Evariste Ndayishimiye yakoresheje amanama i Bujumbura y'abakuru b'ibihugu ajyanye no kumvikanisha kurondera ko haza amahoro muri Kongo. Aba n'uwa mbere mu kurungika ingabo zitwa ko zigiye kuja hagati ya M23 na leta ya Kongo. Muribuka M23 inemera kurekura ibibanza yari yarafashe muri Nord Kivu bitari bike, ibihereza izo ngabo za East African Community bagira bati twebwe turarekuye muhaturabire, hanyuma turabe ko tworonka ingene turonka uko tuvugana na leta dutora umuti w'ibibazo. Abo basirikare bahawe ivyo bibanza bateza kubikingira, cyarazira ko bacabihereza abasirikare ba Kongo kuko bari bateza kuba hagati. Ndayishimira cyakora iki, yiswe umushinga nta yiswe umugabo muri ako karere, yarungitse n'ingabo za mbere zija kuja hagati. Uwo mwanya nyene mu kwezi k'umunani 2023 aca yiruka Kinshasa kuraba Perezida Tshisekedi, abagirana amasezerano, amubwira ati jewe ahubwo reka cyenda guhana ingabo zijya kurwanya M23, mugabo umfashe ko nitwa umushinga ntahe, ntibize biboneke ko jewe narungitse y'ingabo, reka ndabaguhe mugabo uzubambike impuzu z'igisirikare cya Kongo. Burya aho niho havuye ko abasoda bacu baba bambaye impuzu za Kongo n'ibendera rya Kongo bagapfira muri Kongo nk'omengo n'abasoda ba Kongo. Uko niko vyaje. Amuha ingabo amabataillon atari make aramuha. Iruhande y'ivyo na za ntara bya bibanza byose M23 yari yafashe bahaye abasirikare b'abarundi ngo baharabe nk'abashinga ntahe, aca yumvikana na Tshisekedi ko bya bice byose aca bihereza abasirikare ba Kongo. Babasoda b'u Burundi bitwa ko bari hagati bakaguma ngaho birorerera, abasoda ba Kongo barahafata, hajamwe n'ivyo guca guturira inzu zabagira baba muri bijya bibanza. Kenshi bavuga ati n'abakongomani bavuga ikinyarwanda b'abatutsi, babaturira inzu muri za nturo, barabica, babicira inka. Abasoda b'u Burundi baraho barorera bitwa ngo barabashinga ntahe, mu baje gutera ahubwo ngira hakazamwo abasoda b'abandi b'abarundi nabo bambitse umwambaro wa Kongo na kamaramazi. Ivyo bintu vyumvirije na kamaramazi. Ahandi biza kudukora ko ni gisirikare twebwe cubatswe kivuye mu masezerano mu njyane z'abahutu n'abatutsi. Hubakwa igisirikare gihurikiyemwo abahutu n'abatutsi kugira kizobe igisirikare kiguma gihumuriza amoko yose, nihabo ubwoko busubira kwihariza igisirikare. None barungitse mu njyane hariko havugwamwo abahutu n'abatutsi, bo usanga bavyise ngo rebantu, sinzi abandi ngene baca babita. Rero wa musirikare w'umututsi w'umurundi akaba ari nabo benshi uciye utwara kuri urwo rugamba, ukamutwara ku rugamba aza gufatana n'abandi bavuga ko bariko bagwanya umututsi. Urumva uyu musirikare ivyago agiyemwo uko bingana, agiye gufatanya n'abavuga ko bakeneye kwica ubusa nawe. Kandi yavuye mu gihugu twagerageje kubaka igisirikare kiduhumuriza twese, uwo musirikare acabaho gute mu rugamba rumeze gutyo? Naho uwo musirikare yahagorewe. Icya kabiri, uwo musirikare ahagoregwa nuko anagwana kita, ariko ntibavyemere ko yagwanye. Ugasanga abo basirikare bagumye bakekwa ngo bariko baravugana na M23, ngo bariko barakorana, aho igihe cyose babatse ibibanza bavuga ngo aba basirikare n'ukuraba neza bajya batutsi ko atari bo babigize. Ari naho wumva bahamagara nk'intwaza ngabo namaze kubabwira, izira gusa ko ari umututsi utegezwa guhanwa nk'uko kuwundi we uteza ko bari kuravugana na bariya bateye. Murumva urugero biriko ingene iyo ntambara twe tutashobora kuyijamwo, idahuye na twebwe, ari intambara mbi cyane ku Burundi iza kutwicira igihugu ikica n'igisirikare. Ego urakoze. Gratien Rukindikizo, nkundire mbere yuko wishura kuri kimwe canonoka nk'uko wari wabisavye kubikora inyuma ya Pacifique, twakire uwundi yasavye ijambo cenda bashikiza n'ibindi bibazo babajije kwindi mihora mu vyishurire rimwe. Mu buhinga bw'ivyuma bugururire witwa Bob. Alo, muranyumva? Ego turakumva. Murakoze kumpa ijambo. Nivyo nitwa Bob Rugurika. Nariko ndumviriza ikiganiro mugabo nagifashe ntevye gato,
kumbure nashaka sinzi ko haza kuvamwo akabazo ariko nashaka kumera nk'uterera ni intererano yanje ari n'iciyumviro kuko sinzi ko mubona nariko ndumviriza mu mwanya maze numvirije intervention za Gratien Rukindikiza sanzwe yarabaye mbanzangabo mu gisoda c'u Burundi avuga ibijanye n'igisoda mu kanya ndiko ndumviriza n'ivyo Pacifique avuga ariko peut-être je intererano yanje aho ihagaze numvirije n'ibibazo vya bamwe mu babajije je nashaka gutera intererano yerekana yuko ibi bintu vyose turiko turavuga uno munsi bimuriko muragira ko ikiganiro vy'ingorane zo mu gisoda nibaza ko hanini ingorane ari imwe isoko ry'izi ngorane zose ni imwe haba ibi biriko biraba vyo mu gisoda haba n'ibindi bibazo bikomeye muzi Uburundi burimo bon nibaza ko hanini ari kubera ko Uburundi bwaraguye mu isanganya bugwa mu isanganya ryo gutwarwa n'abantu baje gutwara nk'abanyamahanga hanyuma baca bahitamwo gutwara Uburundi babutwara ata amategeko namwe bisunze donc igihugu c'u Burundi ntikikiri en état de droit ico bita intwaro canke igihugu gishingiye ku mategeko igihugu c'u Burundi uno musi c'est bon je mu nkundire mushaka si igihugu nshaka kuvuga mugabo reka mvuge leta canke inzego kuko nico bita en état bon en état nuko hariho mu gifaransa ingene bigoye kugitandukanya na un pays ariko kenshi en état baba bashaka kuvuga leta donc leta inzego intwaro ihari muri ico gihe alors jewe ngerageje kuraba ibimenyetso vy'ico kwisi ico bita les états voyous iyo uravye kwisi hariho ibihugu bihora bifatwa gutyo ugasanga nka leta zunze ubumwe za Amerika ugasanga ONU ugasanga ubwongereza ubufaransa buravuze yuko iyo leta izo nzego z'ico gihugu ari en état voyou birashika nka za Korea y'uburaruko za Korea du Nord hari ibihugu vyinshi bibifata gutyo alors ugiye kuraba hariho n'ikindi bita des états terroristes en état terroriste nukuvuga ni inzego z'igihugu ni leta nukuvuga ibi iri kwisonga ry'inzego z'inkorabara mu Kirundi état terroriste biragoye gushira mugabo nibaza ko ari nk'inzego ni nk'intwaro y'inkorabara rero jewe nshatse kuvuga iki si jewe ndiko ndagiriza iyo leta y'u Burundi ariko shaka kubabwira yuko naho mwoja kuri kubuhinga ngurukana bumenyi mukaraba la définition nukuvuga ico abantu n'amakungu bisunga kugira bite intwaro y'icaduka ko ari intwaro y'icaduka cankwe y'inkorabara ico bita état voyou cankwe état terroriste muza gusanga au fait Uburundi bukwije ayo makondisho uravye ibintu ingene iyo leta itwaye alors mukanya muriko murabivuga erega igituma navuze yuko ingorane ari nyamukuru ari isoko by'uno munsi leta y'u Burundi ntitwarira igihugu hisunzwe amategeko nta bwirizwa shingiro rihari ryubahirizwa nta code penal ihari yubahirizwa nta code des personnes de la famille ihari yubahirizwa au fait ibintu biciye mu mutwe kwa Evariste Ndayishimiye ibintu biciye muri uyu mu general muriko muravuga baba Muzinga ibintu biciye muri prime nivyo bita bobo amategeko au fait prime avuze ashabuye akavuga niko bobo babona igihugu niko bita itegeko alors akarorero nshaka kuvuga mu nkundire ndabereke yuko izi ngorane zose tuko turavuga zifise isano rimwe nabivuze ko ari kubera Uburundi si igihugu kigira gishingiye ku mategeko kuko n'amategeko yoba hari vyitwa ko hari ntiyubahirizwa nta rwego na rumwe ruhari rwubahiriza amategeko mu Burundi kuko wa mbere yategezwa kubahiriza amategeko ari umukuru w'igihugu uno munsi umukuru w'igihugu aradandaza ibwirizwa shingiro ribimibutsa uno munsi umukuru w'igihugu ategekwa yuko amaze kurahirira amabanga aja kwereka abarundi imbere y'abarundi n'amakungu amatungo afise mwarabibonye kubera yarazi ko aje kwiba yaravuze ati oya twasanze mu mico y'ikirundi umuntu n'utwiwe nta utwararaza kandi ibintu donc bahonyura amategeko alors
rero intango ya vyose nuko Uburundi no musi bwabaye nk'ishamba, ni nk'ikibira, ni nk'ikibira kirimwo ibikoko ikiruta ikindi kikimira. Muri ivyo bikoko harimwo Prime, harimwo General Muzinga, harimwo abo basoda bacu bariko barangazwa, harimwo twese. Reka dushake twese tubishiremwo, turi muri ivyo bikoko vyo muri iryo shamba, kimwe kirangoroma, bimwe bikiruka, naha bashatse kutwica bamwe tugahunga, abandi bagumye mu gihugu hari abishwe, abandi naya mahano bariko barabona. Alors, nukuvuga ko ingorane zose twoshaka kuvuga n'umuti wazo, d'abord nagenda babwiye ko nta muti n'umwe uzoboneka mu Burundi. CNDD-FDD kiriho, mushake mumparirize muvuge muti raba kiriya vyaratorewe inyishu, raba kiriya vyaratorewe inyishu, raba amadevye vyaratorewe mu nyishu, raba ibitoro vyaratorewe mu nyishu, raba isukari vyaratorewe inyishu. Sivyo, nta na kimwe muzobibona. Alors, ikindi rero ca kabiri nashaka kuvuga nariko ndababwira intango ya vyose nuko dutwagwa n'abantu batwara igihugu nk'ishamba, ni nk'ibikoko bitwaye ibindi bikoko. Donc naho rero Uburundi bwabanje kugira ikibazo isanganya. Icya kabiri rero ko ngomba kugaruka ko tuvuga nibi vyaba basirikare bacu. Nukuri nta murundi w'umutima yoreka kubabazwa nibiriko birashikira abasirikare bacu. Nta murundi w'umutima yokwigira sindabibazwa kuri ritotezwa ry'abasirikare bacu bariko barakoregwa. Aba bariko bambikwa ibara bahabwa ibihano bitaja ntibize vy'ukuzunguruka igihugu n'amaguru. Urumva, iyi ni torture, ni ihohoterwa rya kiremwa muntu, ni kuboreza igufa abasirikare bacu. Kuko mwababonye bamwe barakuye ibirato vyarabariye, baratabaguritse mu birenge, bambaye ikamba mbiri. Mwabonye uwo mu majoro bavuga ko ari we mu ofisiye yambaye supresse, ntibibaho. Hajya ujya anye nta tandukanirizo wo muha n'umuroberi n'umumayimayi. Wowe urashobora kugenda n'impuzu z'igisoda hanyuma n'ibirato vya sport witoreye mwibarabara. None abanyagihugu bamutandukanya gute n'umuasaya n'umuntu ho kwanza bampema? Donc nahanda babwira rero ko tugowe. Alors mugabo rero muri uko kugogwa ndashima ko mwese hano icivugo nyamukuru muvuga muti abasoda bacu bagezehe, bamerewe gute, vyagenze gute. Numvise n'abariko baravuga bati mbega bo kwitwarahe. Nivyo biragaragara ko dufise umwitwarariko w'ukungene twobatabariza, twosemerera ayo mahano ntabe, kuko bajya umbure muri bo hari abashobora kuzokwicwa, hari abazofungwa. Mugabo ico ni ciza,